Malĩ ya lato mũnene nĩyavũthwa nĩ mwaki kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala mwako ũmwe wa nduka sya spare na chemicals wavikĩĩa kũvya w'onthe kĩsionĩ kya Lebanon, kauntinĩ ya Mombasa. Minista wa malelũ na maũndũ ma mbanga kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, Daniel Manyala, nĩwaelesya kana makwatie livoti mwendonĩ wa saa 1 vala mavikie kũvosya mwaki ũsu kũĩkĩĩthya ũinanyaĩĩka myakonĩ ĩla yĩ vakuvĩ. Angelina Musee ena ilivoti. Kwĩanana na ngũsĩ ya itho nĩ kana mwaki ũũ wambĩĩsye kwoneka mwendonĩ wa saa 11 kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala makũnie livoti kwĩ mũvĩa wa kũkitana na mbanga kauntinĩ ya Mombasa, na vala mokie mwendonĩ wa saa 1 na kũvikĩĩa kũvosya mwaki ũũ ũtanaete wasyo mbeange kana kũvikĩĩa myako ĩla yĩ vakuvĩ na ũsu ũminanie na kũvya. Kama unavyoona, eneo letu limeshika moto kuanzia 11 asubuhi, lakini tunashukuru Mombasa County wakishirikiana na Kenya Navy wamepambana na moto huu, hadi sasa wamefanikiwa kuuzima. Kusababishwa na moto hatukujua, maana tuliamka usingizini tukisikia kelele na moto ulikuwa umeshaanza. Hata hivi ni maduka ya spare mbele imechomeka, lakini Navy wamecooperate na Mombasa County na wakapigana na huo moto na wakahakikisha moto haukusongea kwenye maduka ya chemicals. Minista wa malelũ na maũndũ ma kũkitana na mbanga kauntinĩ ya Mombasa, Daniel Manyala, nĩwaweta kana ĩtina wa kũkwata livoti nĩmokie na kwambĩĩsya kũvosya mwaki ũũ, vala ũkũweta kana vaiĩ kĩndũ kĩnavikĩĩa kwovosw'a. Asubuhi ya leo, kati ya saa 1, yani tuseme saa 1 kamili, tulipata simu kuwa kuna moto hapa, na timu yetu ikarespond ndani ya dakika 5, wakaja hapa, walipata ni duka iliyokuwa ikichomeka kwa ndani. Baada ya kuchunguza zaidi ama kufungua mlango, wakapata ni duka la chemicals. Na hizi chemicals ni kama zimeanza kuchomeka tangu usiku, kwa sababu unajua chemical hata moja na nyingine ikichanganyika, mara nyingi inaweza tokea kama ni moshi ama moto. O na wĩ o vo, vaiĩ mũndũ ũnavikĩa kũũmĩa nĩ kumana na mbanga ĩsu ya mwaki. Twashukuru ya kwa vote vile inavyoendelea, lakini tumesave life. Hakuna life ambayo iko reported ya kwa nini ama mtu ameumia, na property tunaisave kwa sababu tungeiwacha pale, ni nyumba hii na nyingine kama vile umeona vile zimeshikana. Tulirespond within 5 minutes kuja hapa, lakini kila aina ya moto kama zile classes za moto, unajua kuna class A, B, C, D. So kila class ya moto ina njia yake ya kuzima moto. Sasa ukiangalia ule moto ambao uko hapa ni a mixture of class A and D, A, C and D iko hapo, na uchache pia ya B. Sasa ukiangalia ni zote hizo zimechanganyika pamoja, moto kama huu ambao umetokezea hapa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.